Stellen sie sich das Unvorstelbare vor, in Nation, die als unbesiegbar gilt, zerbricht von innen heraus, nicht durch Guger feind, die in den Toren ruddeln, sondern durch eigenen Skydungen, die wie ein Flutsch durch die Jahrhundert hollen, was wenn die Vereinigten Staaten, der unerschütterlichkeiten unserer Epoche, ihr eigens en Schritt für Schritt herauf beschwört, die Geschichte verschlingt nicht nur die Unvorsichtigen, sie frisst die Arroganten bei lebendigem Leib, und wir stürmen blindlings in dies Fall hin. Es ist kein bloße Vermutung, sondern ein eisernes Muster, das in den Trümmern versunkener Reich eingemalt ist. Dreimal in den letzten 5 Jahrhunderten stiegen Supermacht zu göttlicher Hof, nur unter der Last ihrer Hybris zu zerbersten. Jede folgt demselben flichen Rhythmus, Überdenning, Veriten sich selbst, Lunang der Wahrheit und schließlich der Absturz ins Nix. Während wir dies Fäden entwirren, spüren sie vielleicht ein Verstellen. Denn Amerika spielt nicht nur mit diesem Feuer, wir sind mittendrin, racen dem Abgrund entgegen, und die Warnsignal leuchten grell. Denken sie in die pure Qual des Untergangs. Kein heldenhafter Kampf auf dem Schlachtfeld, kein siegreich von eines Eroberers. Der Tod eines Imperiums schlägt sich ein wie ein Dieb in der Nacht. Durch ausgeblutet Kassen ein Geberschen schwor. Das Reich greift zu weit, sot Ressourcen auf endlosen Schlachtfeldern leer. Stützpunkt wie verlassen wird in der Fern. Krieg, die endlos fressen, Schulden, die sich wie ein Krebsgeschwür ausbreiten. Oberflächlich strahlt Eils, Triumph werden gefeiert, die Rung verhört. Herriker prallen mit unendlicher Macht, doch tief drinnen fällt es. Erfindungsgeist erlischt, die Klugsten fliehen. Verben det Tuscheln Zweifel. Plötzlich kippt das Gleichgewicht, starken Werden zu Achilles Fersen. Die einst begehrte Rung stürmt sich wie giftiges Wasser. Die weltweit verstreut Armee Words erlast, versprechen. Eis durch stark gestetzt, zerfallen zu Staub. Das ist kein Theorie. Das ist blutige Wirklichkeit. Ausleben, die zerstört, Reichtumern. Die Verwet, suchen von die Geratwerden. Spanien, Großbritannien, die Sowjetunion, CL Walsen diesen flichen Tans, fest überzeugt. Ihr Schritt seien einzigartig. Sie irrten. Und unser, die gleichen Fallschritt, nur schneller, lassen sie uns ins Epizentrum tauchen. Beginnend beim Erwitter des Musters, Spanien in seiner strahlenden Blutezeit, Berschwemmt von Schätzen aus unerforschten Welten, beherrschten sie Asen und das Silber. Das Europas Adern pulsieren lie. Ihr Munsen waren das Lebenselixier der Welthandels, unersetzlich und unantastbar. Doch Reichtum blendet. Unter einem Monarchen, der in Gold bediet, stürzt sich Spanien in einen Wirbel aus Kriegen. Von der sengenden Son der Westen bis zu den tosenden Wellen der Meer. Gegen Feinden jedem Rand der Kart, der Preis, erbarmungslos. Hirschkosten verschlangen Schätz, lehen die Krone in Panikzirk. Also griffen sie zum Verret, sie vermischten Edelmetalli mit Wortlesem. Verwandelten Eikenen de Wohlstands in trügerisch Hullen. Die Inflation toast wie ein Sturm, Frauer sparts auf und zundet anrun. Schulden türmten sich auf, von fernen Geldbern geliehen. Die bald misstrauisch wurden, und so kämen die Schmack der Zahlungsausfall, wieder und wieder. In einem Kreislauf aus Lügen und falschen Versprechungen. Nach Grossemer, der Überflissen leicht dem Geld vergiftet die Essenz der Nation. Wozu im Schwei schaffen, Felder bestelen oder schmieden anheisen. Wenn waren aus aller Welt strampten, Stolz müde zu Fallheit. Der Funk der Neuerung erlosch. Das Land, einst Wiege von Eroberen, Words im Bettler, abhängig von Fremden Verbret und Stoff, als die Quellen versiegten. Barst die Blaze, die Gesellschaft sehr viel, gassen Quellen eber verzweifelten. Die Scharfsinnigsten suchten Zuflucht in anderen Ländern, wo Aufbruch herrscht. Territorien rissen sich los, eins nach dem anderen, bis das einstig Koloss ein Schatten war, ein Sufter im Wein der Geschichte. Springen wir Jahrhundert voran zu einem Reich. Das die Weltkarte in Rot taucht, Großbritannien. Wo das Licht des Tages nahe Losch auf ihren Besitzungen. Sie lenkten Schicksal ganzer Völker, ihr Rung das unzerbrechlich Jeres des Handels. London das Pachen Zentrum der Finanzen. Doch unter dem Glanz lauerten Riss,
verpflichtingen spanten sich eber meer. Kolonien zu bewaken. Widersacher zu bezwingen, unforderten unersättlich Blut und Gold. Als der Weltbrand entflammt, warf sich Großbritannien hinein. Borgt Goldberg, die Flammen zu Ingren. Der Sieg schmeckt bitter, zu einem Preis, der die Ziel brach. Reserven schmolzen dahin, zwangen zu einem krampfhaften Festhalten und verblasten Wurten. Die den Fortschritt erstickten. Die einst heilige Rung bog sich unter der Last, stürsten Schmack. Schulden lauen ketteten das Land und Glübiger jenseits des Iens. Das Imperium sehr viel strang strang. Kronjulen entrissen sich, sotten Ressourcen und Ramaus. Das Fund, einst thron der Überlegenheit, rollten die Vergessenheit, ein Relikt in einer umgekrempelten Welt. Großbritannien klammerte sich in Phantom der Macht, Bündnis. Arsenal, Vergingen Glory, doch die Wahrheit bort, sie schrumpfen. Ein Mächtiger Lu, zum Gefig Wanderer degradiert. Wie vermag ein solches Koloss so rasch zu vergehen? Das Muster kennt kein Neid, nur nadenlos Reflexionen. Nun der Gigant, der den kalten Krieger zitternli, die Sowjetunion. Aus Revolution geschmiedet und in Dogmen gepanzert. Sie mahnen sich mit dem Westen in Waffenlagern, die Planeten vernichten konnten. Ihr griff ein Netz Urteil. Doch die meist kaschierte einen leeren Kern. Kriegssmaschen lastet in schwur auf der Wirtschaft. Armin wie Kalas, Fern Marionetten, Huge Fedden, die Reatumer frauen. Die Trum hätten Weben knan, der Aufschwung stockt. Drosselt von eisernen Regeln, die den Geist nebelten. Jker welkten trotz fruchtbarer Bedden. Workspien schrot, die Wrung, ein Spot, selbst daheim gemieden, Treib zu Schattenmärkten und getauschtem Gold. Als Dialstream eben, zerbricht die Spanning. Vasallen rebellierten, Grenzen schmolzen in Freiheitsstermen. Im Handumdrehen splittert der Monolith, kein Donnerschlag, sondern ein rackelnder Ersticking. In Titanen ausgelascht, die Fragen zurücklässt, kann blinder Glob an ein krankes System die starksten flan? Ist Arroganz der Warhenker? Und nun dreht sich der Spiegel zu uns, den Vereinigten Staaten, Leuchtturm der Freiheit, Triebkraft der Neuen. Dort blicken sie tiefer, die Omen flackern wie Alarmsignal. Unser Legion und Umfassen die Erd, Wuchter in unselligen Reichen, ausgeben. Die Konkurrenz jeberigen, doch reichen sie nahe. Wir sind allgegenwärtig, Schutzen packt, die uns strafen, empfindlich für jeden Zunfunken. Der Dollar, einst unnumber, treibet auf blower Zuversicht, unendlich vermehrt. Word im verborgenen Gerot, Schulden ragen wie Term, Zinsen fressen mehr als Schwerter, lecker im Wohlstand klaffen. Fertiging, verbaten Fernuffer, List unseren Zufer hungen, brukig Bandi. Die bei einem Hoch zerreiwen, die Gesellschaft gerden Aufruhr, Glob schwindet. Grabenreuen auf, Katastrophen hufen sich. Rend Heilmittel fliehen. Der lebhaft Hirschlag dev Ohrenschreitens pocht schwach, Ubertent von Zwietracht. Sind wir wirklich einzigartig, oder nur die Jungststrafe in einem Jurlten Trauergesang? Das Muster murmelt, Ausdehnung, Entwerdung, Wirbel, Verlust, Verwessung, wir haben sie abgehackt, einsamsander. Vor uns schweben die Schlossenen, der Dollar entmatchtet. Rivalen haben sich wie Kampfer im Kreis. Staaten sickern sich ab, Munsen wechseln. Gold funkelt frisch. Dandre stirs, abrupt, erbarmungslos. Kein Sandverschleier, sondern Flut. Christen Tosen Herab, Kraftverpuft. Die Chronik fordert ein weiters Opfer. Wir haben den Takt beschleunigt, jeden Stolperstein mit wilder Hinab verstärkt. Dennoch glimmt Hoffnung, content wir wenden, ernern, dem Kalkel widerstehen. Die Gestersten scheiterten. Ihr Sonderstellung war trug, unser wie like Deutsch. Doch in den Scherben ruhen lehren, unerbittlich und klar, wenn diese Fenberung sie erschüttert. Das unzerbrechlich in Frage stellt, tauchen sie ein mit Marley Files, the untold stories. Die Vergangenheit liegt nicht in Grabern. Sie ist der Kompass für das Kommand. Und sie zu entschlüsseln kennt unser letzter Schutz sein. Aber lassen sie uns tiefer graben. Denn das Muster ist nicht nur ein Abfolge von Schritten. Es ist ein Spiegel unserer menschlichen Schwicken. In Spanien war es der Flutsch de Eberflusses, der die Seelen fallen lay.
Stellen sie sich vor, ein Volk, das in Gold schwelt, vergisst, wie Mannschaft, die Adeligen, einst Krieger, wurden zu Parasiten, die Arbeit als Schmack ansahen. Worin die Minnen brummten, verkummerten die heimischen Felder, und als der Strom versiegt. Stand das en Nack da, hilflos gegen den Hunger. Ist das nicht die Warning? Kant unser eigener Wohlstand, getrigen von Krediten und Spekulationen. Uns hinlich blind machen für die Grundlagen de Überlebens? Bei Großbritannien war es der Stolz auf die Uige San, die nie Untergang, in Illusion. Die sie in Krieg trieb, die sie nicht gewinnen konnten, sich selbst zu zerstreuen. Die Krieg frauen nicht nur Gold. Sie frauen die Zukunft. Jung Männer starben auf fernen Schlachtfeldern, Fabriken lagen brach. Und die Schuldenlast druckt die Nation in die Knie. Der Verlust Indiens war nicht nur territorial. Es war der Verlust des Herzens, das den Reichtum pumpt. Und doch, in der Nachkriegszeit, klammerten sie sich in Symboli, den Sitz im Sicherheitsrat. Die Atombombe, als ob das die Wunden heilen kann, erinnert das nicht an unsere eigenen Illusionen? Glauben wir wirklich, dass Technologie under Dollar uns Uig schützen? Während wir in Riss ignorieren? Die Sowjetunion hängen viel durch den Kiffig der Ideologie. Der Kreativität erstickt und das Volk in Grauhalt. Fabriken produzierten, was niemand braucht, Bauern hungerten auf fruchtbarem Land. Als im Namen einer Vision, die Realer not trotzt. Als die Mauer fiel, war es nicht nur Stein, der brickelt. Es war der Glob und das System selbst. Die Auflösung kam rasch, wie ein Dammbruch, und die Chaos zerk. Kant unser eigener Polarismus, links gegen rechts, uns hinlich lemmen? Wenn wir uns nicht einigen können, wie sollen wir dann überleben? In Amerika sind wir die Schatten, Militärbasen wie Ketten den Globus, ein Budget. Das Milliarden verschlingt, worin zu Haus Brücken brickeln. Der Dollar, einst Knig, wird durch endlos Druckereien front, nicht mit Kupfer vermischt, sondern mit digitalem Nix. Schuldenberg wachsen, Zinsen fressen den Kern, unser Fabriken wandern ab. Lassen uns abhängig von Ketten, die Feind kontrollieren. Und die Gesellschaft, Vertrauen schmilzt wie Eis in der Sonne, Kriminalit lodert. Obdachlosigkeit breitet sich aus wie ein Plage. Die Jugend wendet sich ab, Geberten sinken. Politikwords Schlachtfeld. Ist das der Preis der Ausnahme? Oder der Beweis, dass kein Nation immen ist? Die nächsten Phasen lauern, der Verlust des Rungsthrons, wenn Alliierte fliehen. Handel Lettet. Dollars beschwemmen das Land. Fruris zeigen sich, Bricks schmieden Alternativen. Banken horten Gold, Handel in Yuan und Rubel. Saudi-Arabien flustert von in fremden Munzen. Und dann der Finale Act, nicht schleichend, sondern explosionsartig. Wie die Sowjetunion in Tagen sehr viel. Kant unser System in Woken implodieren. Rungskrak, Schulden lawein. Politisches Chaos, wir haben als beschleunigt Sieg der Pandemie. Mehr Geld gedruckt. Schulden aufgetürmt, Krieg verlangert. Production ausgehielt, Spaltungen vertieft. Doch inmitten des Sturms flackert ein Funk. Vielleicht können wir umkehren. Vielleicht ist Amerika der Erst, der das Muster bricht, durch Reformen, Erneuerung, Einheit. Die Gefallenen scheiterten an ihrer Selbstauschung. Werden wir kluger sein? Die Mathematik lag darüber, die Geschichte flüstert nein, aber die Elite